no oi ferro Ero Guardate Guardate Mata che troppo Te voi fare un toro, poi te voi fare un toro Oggi Mami, ya! Ya, wey, ya! Ya, wey, ya! Ya, wey, ya! Ya subo, cabrò! Casi un altro! Un cara di pene Un Papa che va ai Punti es la noche de hombre Alícia Un parec de la noche de hombre? Como la pirna rienda, vi Esa es la noche de hombre. Cré La venganza es dulce No, vienes cualquier una Nobody can turn around every now and then i get a little bit lonely and you're never coming around turn around every now and then i get a little bit tired he doesn't turn around turn around turn around turn around turn around Sì! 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 Ah! Che f***! Oh! Chi se le chò? Me ganaron! Che mille cara di uno! Ah! Sotto gallino! Sì! Ah! Sì! Colore? Ah, chi me lo gano? Ah, chi me lo robò? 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 Ja, por maricona Ki era lúdvvvd Lo committee come con i quando si fette con me lol ah la che va? no viene pincha ah no le dio ah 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 mi droga ah Jay Alla prossima! ... ... ... ... ... ... Oh oh no oh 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 come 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 Grazie.